Assalamu alaikum, everyone. First of all, a special thanks to UNICEF for providing education levels, schools to our Rohingya children. A message to UNICEF and all over the world. Please, now let's see the situation of Rohingya children who we are at different level students. How our Rohingya children's learners are playing on the high road due to closing the school by UNICEF. I deeply expect from your side that you are understanding the Rohingya children's situation through video. So, keep watching. We are going to ask questions from some children and their parents. Tuáñra ki keén goródde? Ói, kélodde ki eçé? Iyót eskulot iyót aái kélor, fut gorí félor zaga. Eskul no foródde tolla? Toi eskul tuáñra hottú no forór? Age lóti no forór. Ó, ya, fonná forór hottú mane? Só kelasor lóti? Accá. Tóile tuáñrar yó forór hottú mane? Fañs kelas fonná asé? Fañs kelas fonná asé, ki? Tuáñra kán uaiyó? Ki aiyó na, tuáñra kán uaiyó? Há? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ói, mamu ódde, eén bura hále mobail sódde ni kiyóba azi? Ói, ki sódde? Ói, ki sódde ki? Waz fúnodde na? Ói. Allahu Akbar, tuáñra bura bura maincór to mobail saile baade, to dangor azi maincór. Accá, accá. Tóile iín sódde? Te ki hoódde, eçé ki deikkó de? Eçé hoódde mastor deikkí de. Accá, accá, tóile tuáñra fuaindór fikir goródde re. Tóile dorcók, onorá deiktó laiggón, ziyán niki eçé mobailor mazé burá manúic ibáye añára mone goijjílam de ki hóraf jinis sar buli. Tóile ibáye bóle fuain cúaindór mani ki iskul foráibolla hoiyére din niki ehón iskul bondó ói giyói. Íinor babote Bangladecí mastor ókkole andolon gorér. Te ítara saádde íin iskul hoóñtte kúlibo no kúlibo. Tóile ehón hodún fuain fotór mazé deikkí de íin yó ekí hotá hoiyé, mani ki iskul no forádde yíanolla bóli ítara kéladde ar mani ki iskulot zai no farer hoiyóre. Tóile añár mamuye yó hoitó saádde fuain cúaindóre fonná no forádde, eçé andolon gorédde, mobailor mazé de fuain cúaindóre giya íin ki gorédde, íin saádde. Ah, refugee life. Ya Allah, save us in the world. We are Rohingya. Where we go, where we stay, what are you doing, what happened with us? We are very happy when school is continue in the camp. Now our children are very sad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya aññí ekkán rastar mazé aiyóre onorár muúntu kissú fuain cúain loiyóre éilla kéladde éilla ekkán zagar mazé aiccí. Hás goríyoré iskul bondó gorónor duara becá-becí guragara fuain cúain ókkol éilla kéladúlar mazé táki giyé goi. Ótolla bóliyoré onorár fuain cúaindóre éilla fanír mazé ar ze honókkan kéla de ekkán pilesór mazé zaiyóre tuáñra saik gorí soó, onorár fuain hóti óit fare. Hás goríyoré añárár UNICEF olla bóliyoré añára ekkán bídiyo banaidde, zeilla niki añárár fuain ókkol só kelas dóri uor mikká fuaindóre day by day fonná forár, ar ziyán niki ek din hoóiyoré fañs kelácca fuaindóre dahár hoódde fuain íinolla enaf noór. Ótolla bóli. A request from your side, after understanding from the children's and their parents' situation. Their parents are telling us that grade 6 to grade 12 school are continuing, and grade 5 also are continuing once in a week. But it is not perfect for the grade 5 learners, and also grade KG to grade 5 learners are lacking proper education. Please, I am kindly requesting you to open the KG school to grade 5 schools and give the opportunity to Rohingya children to require valuable education. Ek cóttar mazé tui fonnát hodin zai faros? Eddin. Ek cóttar mazé eddin. Ek cótta ye zodi hé eddin tui fonnát foros de óile, tolla enough óibo né? Ek cótta zodi hé tui ek cóttar mazé eddin foille, tolloiyóre mani has óibo né? Ek cóttar fonnát eddin foille? No óibo. Alhamdulillah, I hope you are understand their opinion. They tell us our learning is not good for the situation because we cannot get education right now because we are primary level students. Please share the video.